Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ ט, סעיף ד'. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד'. So, לעצטע מאל האט איינער געשריגן דא צו סאך, צו סאך מסביר געווען, צו סאך went off topic, אויף די אויף די זאך דא אביסל, but לאמיר בלייבן דא ביי שלחן ערוך. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', ברכת יוצר וערבית, אומרים עם השליח ציבור בנחת, מ'זאגט עס slow, אזוי האט מען געהאט געזאגט ווייל מ'פלעגט עס זאגן צוזאמען, דאס קען מען מוציא זיין אנדערע מענטשן, זאג עס צוזאמען, און עס ווערן אסאך מענטשן וואס פלעגן זאגן עס צוזאמען מיט די שליח ציבור, זאגט מען עס אזוי שריי נישט, ווייל נאר דער וואס וויל יוצא זיין מיט די שליח ציבור נישט קענען יוצא זיין. יא, סיי די סיי די ברכה אויף אור, סיי פון צופרי, שחרית, און סיי פון מעריב. ויאמר לסיים קודם שיסיים השליח ציבור, ענדיג עס פאר די שליח ציבור ענדיגט, ויענה אמן, אחר שליח ציבור, יא, מען זאגט יוצר מאורות, ענדיג עס פאר, און אזוי וועסטו קענען ענטפערן אמן אויף די שליח ציבור'ס ברכה. מי, און וואס וועט זיין מיט הבוחר בעם ישראל באהבה, וועט מען שוין זען אין א מינוט צו מען ענטפערט אמן דארט אדער נישט. מי, אם לא אמרו רק שמעו משליח ציבור, אויב מען האט נישט געזאגט נאר מען האט עס געהערט פון די שליח ציבור, יצא האט מען יוצא געווען. יא, so דא שטייט ווייל איז זענען טאקע אסאך מענטשן האבן יוצא געווען ממילא דארף זאגן בנחת. אויף דעם איז דא אסאך וואס שרייבן אזוי מען גייט זען אז היינטיגע צייטן אז זאגט דער משנה ברורה אז היום אין נוהגין צו צו זאגן בנחת פארוואס ווייל קיינער איז טאקע נישט מ יוצא פון די פון די שליח ציבור יעדער איינער זאגט די גאנצע ברכת יוצר פאר זיך. זאגט ער אזוי מי אם לא שמע רק שמע משליח ציבור יצא די ברכות אלו הציבור מוציא היחיד אף על פי שהוא בקי, אפילו ער איז בקי קען ער יוצא זיין פון די שליח ציבור, אפילו עס איז דא אסאך ברכות וואס די משנה ברורה גייט מסביר זיין אלע וועלכע ברכות מען קען נישט יוצא זיין פון א צווייטן אויב דו ביסט בקי, אבער מי איינער שלי, דא קענסטו יא יוצא זיין מיט דעם, למשל שמונה עשרה שטייט אז נישט, אויף דעם איז ער מסביר דארט, משנה ברורה גייט מסביר זיין, די סברה איז ביי שמונה עשרה איז אז יעדער איינער בעי רחמים, ער דארף בעטן רחמנות, די רחמנות זאלסטו בעטן אויף זיך, דו ווייסט, דו קענסט אליין זאגן בעט פאר זיך אליין, אזוי בעטסטו כאילו ווי דו וואס דו דארפסט און ווי דו דארפסט בעטסטו פאר זיך, עפעס אזא מין סברה. מה שאין כן דו דא איז סתם ס'איז א ברכה, איז די ברכה קענסטו זאגן אפילו אפילו דו ווייסט, אפילו ביסט א בקי, דו ווייסט ווי צו זאגן דאווענען, קענסט נאך אלץ באקומען פון יענעם. מי, אינו שליח ציבור מוציא היחיד בפחות מעשרה. א שליח ציבור קען נישט מוציא זיין א יחיד אויב ס'איז דא ווייניגער ווי צען מענטשן. לאמיר זען משנה ברורה ביז דא. זאגט די משנה ברורה, דאכט זיך די ערשטע פאר שטיקלעך האבן מיר געלערנט, לאמיר שנעל איבערחזר'ן. ברכת יוצר, והוא הדין לכל הברכות קריאת שמע, עם השליח ציבור, איז געשטאנען דא אז מ'קען מ'זאל זאגן צוזאמען מיט די שליח ציבור, דאף די מדינה יכול לכוון לצאת בברכת שליח ציבור אפילו בקי, דדווקא בתפילה אינו שליח ציבור מוציא את הבקי, דווקא ביי תפילה קען מען נישט מוציא זיין, קען דער בעל תפילה נישט מוציא זיין איינער וואס קען, כדלקמן קכ"ד, משום דרחמנא נינהו, ס'איז רחמנות, וצריך לקש לבקש רחמים על עצמו, יעדער איינער דארף בעטן פאר זיך, מכל מקום יהא רגיל לומר עם השליח ציבור בנחת, וכיוון שהן ברכות ארוכות, ס'איז אפילו דו קענסט יוצא זיין פארוואס זאלסטו זאגן, אויף דעם זאגט ער אזוי, וויבאלד ס'איז לאנגע ברכות, איז אין אדם יכול לכוון תדיר משליח ציבור בשתיקה, אויב דער זיין שטיל, עט זיין זייער שווער עס יוצא זיין, אזוי ווי מ'פרייזט מגילה, ווען א מענטש הערט מגילה און ס'איז לאנגע לאנגע זאכן, דער מענטש כאפט נישט וואס טוט זיך דארט, איז אין דעם איז בעסער מ'זאל זאגן צוזאמען, והיום אין נוהגין לזו לומר דווקא בנחת ואין ביאור הלכה, וועגן דעם, ווייל די היינט איז שוין נישט דא קיינער וואס הערט עס פון די שליח ציבור, יעדער זאגט עס פאר זיך. ויען אמן, אבל ברוך הוא ברוך שמו לא יאמר אפילו בפסוקי דזמרה לא יפסיק כמו שכתוב מגן אברהם, סימן קכ"ד, אחר שליח ציבור שטייט מ'זאל ענטפערן אמן נאכן שליח ציבור, והוא הדין אם שמע סוף ברכה מאדם אחר, בין ברכה זו ובין ברכה אחרת, זאל מען אויך ענטפערן אמן. אז וואס? אז מ'ענטפערט אויף א צווייטע מענטש? so דו זאגסט זייער גוט, דא אויפן זייט ברענגט ער פון דעם א מחלוקת, ער זאגט אזוי, שפעטער אין סימן ס"ו ברענגט ער מחלוקת, די חיי אדם זאגט אז מ'האט נישט מתיר געווען נאר שלא התיר לענות אמן של ברכה זו, אלא אמן של ברכה זו, נאר די ברכה, אבער רבי עקיבא אייגער מיט פרי מגדים זאגן מ'קען ענטפערן אמן אפילו אויף שאר ברכות, וסתם כאן כמותם. דארט ברענגט א מחלוקת, און דא איז סתום אזוי ווי זיי. so ס'זעט אויס אז זיי לערנען אפ דא אז משנה ברורה האט יא אנגענומען מער אזוי ווי דער רבי עקיבא אייגער מיט די פרי מגדים. האסט געהערט אז מ'טאר נישט? ניין, איך זאג אז קיינער ענטפערט נישט נאך די צווייטע. מ'ענטפערט נאך די בעל תפילה, אבער נישט קיין. אהה. שמעו מהשליח ציבור, אויב ער האט עס געהערט פון די שליח, מ'וועט שוין זען ביי ברוך בעל מסור באהבה, דא רעדט ער פון יוצר המאורות, יא? ביי ברוך בעל מסור באהבה האט מען שוין, דאס איז די next ע הלכה. שמעו מהשליח ציבור, אויב ער האט עס געהערט פון די שליח ציבור, ודווקא אם כיוון לצאת פאר שליח ציבור איז חייב להוציא, כולל בסימן ו' סעיף ד'. איילי. ס'איז יעדע זאך, יעדע זאך וואס מ'וויל יוצא זיין, כ'בין גראדע שבת לעצטנס מיט איינעם, און יענער געזאגט אוי האסט מיך אז יענער געוואלט וויסן מ'איז מוציא געווען קידוש, ער האט אינזינען געהאט יוצא זיין, אבער די דער וואס האט געמאכט די ברכה האט ער נישט אינזינען געהאט, ער האט נאר געטראכט פון זיין ווייב, איך ווייס ווער עס איז געווען דארט. פארשטייט זיך האט ער נישט יוצא געווען, אפילו געשריגן זייער הויך און האסט געהערט, אזוי ווי יעדע ברכה. קען יא אז עס דארף זיין סיי די מוציא די און סיי די יוצא דארף ביידע זין האבן יוצא צו זיין. איילי, וואס איז געשטאנען דא איילי? די ברכה איז איילי השליח ציבור מוציא היחוד אף על פי שהיא בקי. yes? איילי של קריאת שמע וידען לכל הברכות כולל בסוף סימן בסוף סימן ו' ועיין שם פרי חדש בסימן ח' סעיף ה' עיין שם מחצית השקל בעץ חיים. דערווייל ברכת של תפילת אין שליח ציבור מוציא את הבקי כדלקמן בסימן קכ"ד. ס'הייסט ס'איז געשטאנען דא אזוי אז יעדע ברכה קען מען יוצא זיין. קוקט אריין אין די פרי חדש. וואס שטייט אין די פרי חדש? אז אפילו מ'האט שוין יוצא געווען קענסטו עס נאכאמאל איבערזאגן פאר דיין חבר, און אזוי ווי מ'גייט יעצט זען אז ס'איז נישט אזוי פשוט. ס'איז דא א דין אז אז א יעדע ברכה וואס איז ערבות, וואס הייסט ערבות? איך האב, יעדע מענטש האט ערבות, איך בין א ערב כאילו, יא? איך האב א חיוב זיכער צו מאכן אז דו טוסט אלע מצוות, און דו האסט א חיוב זיכער צו מאכן אז איך טו אלע מצוות. מיט דעם האסטו א חיוב מוחה צו זיין ווען איך טו נישט גוט, און וכו' וכו'. יא, ווייל יעדער האט א חיוב צו העלפן יעדעם, צו זיין א ערליכע איד און יוצא זיין מצוות. איז וועגן דעם איז אסאך פון די מצוות קען איך מאכן די ברכה פאר דיך, אפילו דו דארפסט דארף מאכן די ברכה, ווייל כאילו איך האב עפעס פון דיך אז דו ביסט יוצא, ווייל איך דארף העלפ זיכער מאכן אז דו ביסט יוצא די מצוה. און הי הדין פארקערט, דו אויף מיך. איז אויף דעם גייט זיין אבער אז דא ברכת נהנין גייט זיין אפשר אביסל אנדערש, ברכת נהנין, ווייל ברכת נהנין איז נישט קיין חיוב, האסט נישט קיין חיוב צו לייגן תפילין, תפילין איז א חיוב צו לייגן, האסט א חיוב צו עסן? עס נישט! right? איז דאס א מצוות א ברכת נהנין, האסט אנגעפילט דיין בייכל, עסטו דאנקען דעם אייבערשטן, איך האב מיך נישט אנגעפילט ווייל איך וויל מיך נישט אנפילן, אפשר דארף איך נישט מאכן די ברכה. פון דעם וועט האבן אפשר אביסל א אנדערע דין. so לאמיר זען וואס ער זאגט דא, און כ'האף איך געדענק וואס איז געשטאנען דא. ווי האט מען געהאלטן? שהי' בקי, כ"א, כ"א איז געשטאנען דא אזוי, אז אפילו איז א בקי קען ער מוציא זיין, און ס'איז אויסגעפירט, און די רמ"א האט אויסגעפירט ס'דארף אבער זיין 10 מענטשן דארט. ואפילו אם יצא כבר מוציא, כלומר בסימן ס"ט, וידעם בכל הברכות, כלומר בסימן תקפ"ה, ובסימן תרצ"ב, לבד מברכת הנהנין, מי שיצא אינו יכול להוציא את האחר שהוא מחויב עדיין בהברכה, בהברכה. אויב דו האסט שוין געמאכט א ברכה ברכת המוציא, קענסטו מיך נישט יוצא זיין ברכת המוציא. any אנדערע ברכה, תפילין, אדער whatever ס'איז, רעד איך א מצוה, יא? קען דא יא געוויסע מצוות האבן אנדערע דינים, אבער נארמאל איז אז האסט יוצא געווען קענסטו נאכאמאל מאכן די ברכה פאר מיך, ווייס חנוכה לעכט, דו האסט שוין יוצא געווען, מאכסטו די ברכה, אפילו דו גייסט גארנישט יוצא זיין דא, מאך עס פאר א מענטש, עפעס א husky, וואס ווייסט נישט וויאזוי צו זאגן, אדער אלטע באבע, whatever עס איז. מה שאין כן ברכת נהנה, אויב דו האסט שוין געמאכט א ברכה אויף דיין חלה, קענסט נישט יעצט מאכן א ברכה אויף יענעמ'ס חלה, פאר אים. היחיד, ואפילו אם אינו בקי פחות מעשרה, אבער ווייניגער ווי 10 מענטשן, קען מען נישט יוצא זיין. yes? קען מען נישט מוציא זיין די אנדערע. אויף דעם זאגט ער אזוי, זה דווקא לענין ברכת קריאת שמע. דאס איז דווקא ביי ברכת קריאת שמע, וגם בברכת השחר הלבוש מחמיר כברכת קריאת שמע, ועיין ביאור הלכה. דאס איז דווקא נאר ביי ברכת קריאת שמע, וואס דעמאלטס קען נישט זיין ווייניגער ווי 10 מענטשן. נאך ביי ברכת השחר איז הלבוש איז מחמיר כברכת קריאת שמע. אבל שאר ברכות כגון ברכת המוציא ברכת הנהנין אפילו יחיד מוציא את היחיד אפילו הבקי כלהלן בסימן ח'. וואס טאקע איז די סברה אין דעם? יא? דאס הייסט ער זאגט דא אזוי, דווקא לענין קרישמע, אזא זאך טאר נישט זיין ווייניגער ווי 10 מענטשן אויב איך וויל דיך מוציא זיין. אויף דעם זאגט די די מחצית השקל, זאגט די סברא איז, אז וויבאלד מען זאגט דא קדושה, יא, און די מען זאגט אינמיטן די ברכת יוצר, זאגט מען דארט קדוש קדוש קדוש, הייסט אזוי ווי א קדושה, אזוי ווי א, יא, אזוי ווי א קדיש, אזוי ווי נקדישך, אזא געדאנק, ממילא ווייל ס'הייסט א קדושה, זאל מען עס נישט טון ווייניגער ווי 10 מענטשן. צו דעם וואס יוצא זיין יענעם, דארפסט עס טון, even though אונז האבן געהאט געזען אז א יחיד זאגט עס אויך, אזוי האבן געזען אין סעיף ג' אז א יחיד זאגט עס אויך, אבער אזוי טענה'ט די מחצית השקל. די חידוש איז אז אפילו ביי מעריב ווי נישט דא קיין קדושה, דארט זאגט מען נישט קדוש קדוש קדוש, אפילו אזוי די אלע ברכות קענסטו נאר אינזין האבן די צווייטן און מוציא זיין די צווייטן, די צווייטע זאל נישט דארפן זאגן נאר אויב עס איז נישט דווקא אויב ס'איז דא 10 מענטשן. שוין. ס'הייסט ס'איז נוגע, let's say, ס'קען זיין נוגע, let's say, let's say דו דאווענסט אין א פלאץ ווי ס'איז דא מענטשן וואס פילן זיך נישט גוט, let's say אין א hospital, יא? און דו ווילסט יענעם מוציא זיין, ער קען נישט רעדן. יעצט קענסטו אריין שרייען אין זיין אויער, יא? אבער געוויס די ברכות גראדע איז not gonna really help you. ווייל אויב ס'איז נישטא קיין 10 מענטשן קענסטו נישט מוציא זיין די צווייטע מענטש. אזוי זעט אויס דא. וואס דארפסטו? דארפסט ברענגען א מנין און די מנין זאל דארט זיין, איך ווייס אויב ס'איז דא א מנין. דארף נישט זיין די מנין וואס זאגט, ס'הייסט קען זיין אפילו א מנין פון קראנקע מענטשן, let's say, א מנין פון מענטשן וואס זענען דארט, קענסטו יוצא זיין אלע מענטשן. שוין. זאגט די הייליגע ווייטער. ס'דא אויפן זייט איז דא עפעס נאך א תירוץ פון די ערוך השולחן, עפעס א אנדערע פשט. next. אך, ברכת הנהנין יש כמה חילוקים. דבברכה ראשונה של הלחם והיין לכולי עלמא הדין כמו שכתבנו. די ערשטע ברכה פון ברויט מיט וויין איז אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, אז איין מענטש קען מוציא זיין די צווייטע, אפילו נישט דא קיין 10 מענטשן פארשטייט זיך, אבער מען רעדט אז ער האט נאכנישט געמאכט די ברכה אויף זיך, מען רעדט סתם דו ווילסט יוצא זיין יענעם אויף ברויט, און דו האסט נאכנישט געמאכט קיין המוציא, אזוי ווי אונז ווייסן, אסאך פלעצער האט מען זיך געפירט נישט נאר שבת אזוי ווי אסאך מענטשן פירן זיך היינטיגע צייטן, אפילו אינמיטן וואך איז געווען אמאל זייער זייער א נארמאלע זאך, אזוי האט מען געהאט געזען אין הלכות ברכות, אז איין מענטש האט אויפגעהויבן די המוציא און געמאכט המוציא פאר יעדן, מוציא געווען די גאנצע עולם. און ס'דא סברות אין דעם, קען זיין אפילו אויף ברוב עם הדרה, טוסט עס ברוב עם הדרת מלך און א גרויסע עולם צוזאמען, אזא געדאנק. דאס איז די סברה אז איין מענטש זאל זאגן פאר יעדעם איינעם. אז דאס איז די דין ביי לחם און ביי יין. אך, גיט בראשון צד ג סעיף א', אך צריך שיקבעו את עצמו לזה, דהיינו שישבו יחד. דו ווילסט, איך וויל דיך מוציא זיין מיט המוציא, דארפן אונז אלע זיצן צוזאמען, זאל זיין עפעס א געוויסע סעודה'לע. דאס הייסט איך זיץ אויף די זעלבע סעודה מיט דיך, ווייל איך זיץ אויף די זעלבע סעודה קען איך דיך מוציא זיין. לענין ברכת המזון, אם רק שניים אכלו, מצוה לחלק, לברך כל אחד לעצמו. אויב צוויי מענטשן זיצן צוזאמען דארף מען יעדער איינער בענטשן פאר זיך, אם לא, שאחד אינו בקי אז יוציא אותו הבקי דאיתא בסימן קצ ג עיין שם. ושאר דברים חוץ מפת ויין, אנדערע זאכן, בין ברכה ראשונה ובין ברכה אחרונה יש דעות בין הפוסקים אם אחד יכול להוציא חברו, כלקמן בסימן רי"ג עיין שם, ווייל אפשר דאס איז נישט האט נישט אזוי ווי כאילו א א אזוי ווי א חבירה איינס צום צווייטן ממילא דארפסטו זאגן פאר זיך די ברכה. דהוה הפסק, אה I'm sorry, לאמיר צוענדיגן די מחבר. ולא יענה אמן אחר סיום הבוחר בעמו ישראל באהבה. ענטפער נישט קיין אמן נאך די סיום פון הבוחר בעמו ישראל דאס איז די צווייטע ברכה פון ברכת קריאת שמע, זאגט נישט הבוחר בעמו ישראל באהבה, פארוואס? משום דהוה הפסק, ועיין לקמן בסימן סימן סמך א'. ס'הייסט ס'איז דא מער ווי איין ברכה דא. די ערשטע ברכה האט ער געהאט האט ער נישט געזאגט אז מ'קען נישט ענטפערן, פארקערט ער האט געזאגט אפשר קען מען יא ענטפערן. ס'איז משמע אפילו דער ר' מחבר האט אויך מסכים געווען אז דו קענסט ענטפערן אמן אויף יוצר המאורות. דא ביי די צווייטע ברכה איז ערגער, און די סברא גייט זיין זייער זייער פשוט. ווייל די צווייטע ברכה, עס קען זיין אזוי ווי גלייך לעבן די ברכת קריאת שמע, מילא דארפסטו גלייך זאגן ס'זאל נישט זיין קיין הפסק צווישן אהבה רבה מיט קריאת שמע, דהוה הפסק בין קריאת שמע לברכה כמו שאסור להפסיק בין כל דבר מצוה או הנאה שמברכין עליו להברכה שלפניו, אבל ברכת יוצר אור גם היא מודה לדין לרמ"א בזה, אבער יוצר אור איז ער אויך מודה צו די רמ"א, אזוי מען גייט יעצט זען אז ווען די רמ"א זאגט עיין. לקמן, סימן סמך א', וואס דארט נעמט ער אן אז מען קען יא ענטפערן אויף א אמן אויף די ברכה. דעם סיים קאן שליח ציבור יש לענות א אמן אחר ואין ביר הלכה. איז געשטאנען דער רמ"א שמועסט דא אויס ועיין לקמן, בסעיף ג' בהגה די שם נס ביידע גם ברכת הבוחר המנהג לסיים קודם השליח ציבור ועל אנס אמן אחר השליח ציבור. כמו שכתוב בדרכי משה סימן זה אז די מנהג איז צו ענדיגען שנעל אז זאלסט יא קענען ענטפערן, והטעם ברכת קריאת שמע אינם דומות לברכת המצוות, ס'הייסט נישט קיין ברכת המצוות, ס'הייסט א געהעריגע ברכת המצוות, דו זאגסט א דו זאגסט א ברכה, קענסט נישט ענטפערן אמן, ס'איז א הפסק. דא איז נישט קיין הפסק. פארוואס שהרי אין מברכין אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקרות שמע, איך מאך נישט קיין ברכה אויף קרישמע, ס'איז א ברכה וואס דו דארפסט זאגן לעבן קרישמע, איז ווייל ס'איז נישט קיין ברכה אויף קרישמע, ממילא מעגסטו האבן זיין א הפסק מעגסטו זאגן אמן, לכן אין חשש ממה שהפסיק בינם לקרישמע, והאמר חכמים שתקטע כולם אז דברי הרמ"א לדינא, דאם סיים ברכת הברכה והמסוים משליח ציבור יש לענות אמן אחר שליח ציבור. אך! פירט ער דא אויס, זאגט דאס איז בשם די אלי' רב אין שערי תשובה, זאגט ער לכתחילה איז יותר טוב שיסיים בשווה משליח ציבור, ולא יצטרך לענות אמן אחריו. די וועלט פירט זיך טאקע אז וואס? אז מען פארט עס יא אריין צוזאמען, הבוחר בהמתו באהבה, כדי מען זאל נישט דארפן ענטפערן אמן, טוט מען עס צוזאמען, יא וועגן דעם זאגט די, הא? נישט נישט אז מען ענדיגט שנעל, ואין דרך חיים שכתוב דאין לענות אמן, אחר ברכה אחרת בין אהבה רבה לשמה, דאס זאל מען נישט אפילו אויב דו האסט יא געהערט. so וואס איז געבליבן דא? איז געבליבן דא אז דער רמ"א בעצם האלט אז מן הדין קען מען יא ענטפערן אמן אויף דעם ברכה, אבער אונז זאגן עס שנעל צוזאמען, יוצא צו זיין די מחבר, די מחבר האלט אז נישט, אבער לכאורה איז משמע אז אויב למה איינער יאגט זיך צו, און די און ער געמיינט די בעל תפילה האלט שוין דארט און די בעל תפילה האט שפעטער געענדיגט, פסק'נט מען יא אזוי ווי די רמ"א אז דו דארפסט ענטפערן. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.